Well, cosúil go bhfuil muid beo tíoí brianan seo ag léamh na nuíochta. Well, rint scéalta eile mar a dearfaí ón 16 míúil 2016. Bainean well mór scéal fictiúr an le ban éicniú ag an Stát Islamach san Iarrac. Bainean an dar scéal mór leis an NFL agus an sinnas meithliaach sin chutas anam nó CTE bhainean le himirt pelvetic cheannaí. Ach ba mise ag fannacht leis na mion scéalta bhain an leithnaí neamh. Sin é my telephone. Bhfuil mé smaoine ar my telephone couple of seconds ó hin. Agus tá má chun an tamadóireach ar siú mar a tharlaíonn. Ó riail. Is ag céirdaí ganam de sin nechar leis. Sinné, so tá amateur gán ó mé diaag ar siúla go leis. Ní dóilem go mé mé ag úsáid an áma sin go léireach cábhis. Tá camchúirt ealaíonta ar siúl faoi láthir. Ní le saga mo cábhail ach sead atá an na déantáin irsmí má fearr leat ón champa géhan ó champa maratha Auschwitz sa Follen. Agus tá na déantáin seo na hiarmhairtí nó na hiarsmí seo ón champa ar chamcuairt. Mar gaoitear an chamcuairt seo mar iirecht daoine éilúint faoin Uile Losca ach tá ceisteannaí agus conspóid sa scéal cigiilteach íogair seo freisin mar bheithfar ag gearradh táille ar an tuispeántas agus tá ag rá nár cheart táillí a dhearradh ar a lehéad. Mar a tharlaíonn aon dimse leorsúd deirtear nár cheart táillí a dhearradh ach sin é mo thuairim fearsanta. Tá tinte ag réaba ar an Riviera sa Rank. Tá na mílte curtha ar a 10 sa cheantar sin agus losca sléomh nó falscaí má fearr leat ag bagairt na mailte chus cósta is mó a hainaíonn le Locht Saoire. Tá an táirgeabhair nó an soláthróir codannaí lectreomacha go cháide do Rochain Suglúiste Foxconn as Taiwan tí chéad bhunarcha oscailt in Wisconsin
cúnamh nó leas mór do dhéalagar an stáit sin agus do rialtas Trump. Dimpi an soláisiúir rud mar seo dhéanamh. Ní monarcha bheag é seo chuile is cosúil ach ceann mór. Tá áras faoi grúpa darbanam HNA Group of China agus níor bheanna mé mór an isteach sa scéal seo ach is cosúil go bhfuil siad san tar éis tuairteas ábhar a thuairt do an dúireacht phríomháideach I Nua-Eabhrac. Tuairteas scáideach dogan an New York Times agus sa bhfuil do léire agus áras mór ag baint leis. Cá dagan fiction agus cliffy le chéile. Max Brooks nó bhfuil úr-scéal scríf ige darbanam Minecraft The Island. Ach úr-scéal neamh-ghnáth is é, mar is féidir a haint nílas agam nó a éimert ní insian an scélín bheag seo an cliffe imrítir nó tafa a haint é, ach cibé is féidir teacht mar cliffe físe. Sean very ceá agus mar atá sé ag titimid rapisi. Tugtar R&R Market in San Luis, Colorado, mar hampla me. Tá an siopa grocery seo oscailt ón bhliain 1857. Ach níl mór an ama fágaí aige is cosúil tá na húnéirí ag géirí an siopa I gcéal. Ach ní féidir leo ceannaí thuaire aimsiú. Ní aidireann bhfuil John Patrick Shanley agus Paul Shanley go bhfuilta ach ciontaíú Paul Shanley thagairtha ag an am as ag nua dhéanamh tamaileach níos mó ná 10 bliana dearán. Ach tá héarma príosúnachta ag teacht chun deirí agus beiffir ligint amach sé híine. Má sé tá I sportaí an tagart ag gearáin agus ag agótíocht ag rá náircheart an fear seo ligint amach mar a hárlíonn intíam leo 6 fiú agus mé an tuiscint go bhfuil an tám chortha isteach aige. Well,
Tá ag caint ríis faoi ardú praisanaí san MTA. Tá an MTA ag molú gur cheart praisanaí ardú túlaim is ceithre fan géad gach ré bhliain. Ach tá lucht coiste an MTA ag cúlú raibh ardathe bith I bhíonaise na ggéirchéime iompar poiblia tarsúil nó amhrach faoi láthair. Cálaí Novak Djokovic comórtas oscailte leadóig na Stáit Aontaithe an créatúr. Tá gortú ag baint len Ilian. Góir. Tá góir I reis sa fashion. A neachar siad amachas fashion a riamh. Ceist, wa. Ní raibh sagam go raibh siad sa fashion a riamh. Tá ar breanú, bhíthe sa breanú góir mar ainmhithe feirime gan wa le tamil. Ach is sé an góir an peata nua mór rácharte. Agus seo hé únéirí chur pictiúirí dá ngóir sús nitirí na meán sóisialta. Bailó dhí ar gachéine atá baintach leis scéal sin ach ní nuíocht é. So sin iad na scéalta móra don lá inneamh an 7 lá fichiad mí úil 2016. So legam gur bhain sibh tainmh asú agus úsáid éigin agus go mbeidh ag caint le chéile arís Sarawad. Idir an dálín go rath dé áibh go léir.